Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 12 предприяти сӗт тирпейлессинипе ӗҫлет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӗсем 111 пин тонна ытла сӗт туянса лавккасене 80 пин тонна хатӗр продукци сатнӑ. Юр-вар хатӗрлекенсем иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкара фестивале пуҫтарӑнчӗҫ. Сӗт тирпейлекен заводсем республикӑра пурӑнакансене хӑйсен продукцийӗпе кирлинчен ытла та тивӗҫтерме пултараҫҫӗ. 140% таранах. Акӑ мӗнлерех Чӑваш Енӗн хӑвачӗсем. Ҫавӑнпа та пире нимӗнле санкцисем те хӑратаймаҫҫӗ. Сӗт фестивалӗ кӑҫалхипе республикӑра виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Унӑн ӗҫне пирӗн тӑрӑхри сакӑр предприяти хутшӑнчӗ. Тӗп хулари Николаев урамӗнчи суту-илӳ центрӗнчи курава вӗсем хӑйсем кӑларакан продукцие туллин тӑратнӑ. Куҫ-пуҫ алчӑраса каять. Ҫакӑн пек мероприятисене ҫӳресессӗн кӑмӑл та уҫӑлса каять. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек мероприятисем вӗсем халӑхшӑн туса панипе эпир тата савӑнатпӑр. Ҫак случайпа усӑ курса манӑн ҫак мероприятисене туса хатӗрлекенсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Чӑн малтан, конечно, калас килет тав сӑмахӗ хамӑрӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева тата вуншар-вуншар ҫынна ҫакӑнта хутшӑнса халӑхшӑн мероприяти ҫакӑн пек питӗ пысӑк, усӑллӑ выставка, фестиваль туса панӑшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курава йӗркелекенсене тав тунӑ май ку ӗҫре курӑмлӑ ӳсӗмсем тума пурнӑҫа вӑрах кӗрекен инвестицисем хывмалли пирки каларӗ. Сахалтан та ун валли 85 ҫул кирлӗ. Ҫын организмӗшӗн усӑллӑ ҫимӗҫ суйланӑ чухне, паллах, ӑна ӑҫта тата кам туса илнине те шута илмелле. Пахалӑх ыйтӑвӗ чи пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Чӑвашра хатӗрленӗ юр-вар пахалӑхӗ пирки вара пирӗн пӗр иккӗленӳ те ҫук. Палӑртрӗ сӗт туса илекенсен Наци союзӗн правленийӗн ертӳҫи Андрей Даниленко кӑмӑллӑн. Республика Пуҫлӑхӗ ҫулталӑкне пӗренерен 7000 килограмм суса илнӗ ферма ӗҫченӗсене ӑшпеллӗн саламласа парнесемпе чысларӗ. Сӗтпе ӳсекен ҫамрӑк ӑру та фестивале хӑйӗн тӳпине хывнӑ. Вӗсем ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ «Ӗҫӗр ачасем сӗт» пултарулӑх конкурсне хутшӑннӑ. Чи хастаррисене кунтах палӑртрӗҫ. Никам та тутлӑ парнесемсӗр юлмарӗ. Пиллӗкмӗш гимназири пиллӗкмӗш класра вӗренекен Егор Максимовӑн ӳкерчӗкӗ хӑйӗн тантӑшӗсем хушшинче чи хитри пулса тухнӑ та ав мӗнлерех кӑмӑллӑ вӑл. Фестиваль пынӑ вӑхӑтрах Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе сӗт туса илекенсен наци союзӗ кунне виҫӗ сӗт ҫимӗҫӗ проекта пурнӑҫласси пирки килӗшӳ ал пусса ҫирӗплетрӗҫ. Вӑл халӑха таса та усӑллӑ юр-варпа тивӗҫтерес тӗлӗшпе ҫӗнӗ майсем туса парӗ.